Kara kupsia tumira marieta uchi esa serikali nko ba scholarships and capitation abana bakonyara gosomera igo listen teyo abana baitu babwenete kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering, yebwate sections ndubwate building koro diploma arts and tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare wa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baitu ko bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri nyinga kichwa mwali kwanyoranga rere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema. Are you looking for a school where your child can grow, shine, and achieve their dreams? Welcome to Lucky Star Educational Center, where excellence begins. We offer top-quality education for learners from playgroup to grade 6, fully CBC compliant and designed to nurture every child's potential. At Lucky Star, your child enjoys modern computer studies with a fully equipped computer lab, chess, karate and swimming to enhance mental skills, discipline and swimming ability, safe and reliable school Werewe mwanchomo rigera lichinsa ninya chele tukaliga ali tukolia kabiri mutinyo 12 mwaka bwechirwe na manongebere 45 keneke onga chinsa nya senjira yo boikeranu chiri ngorkwaro ne toto nyangire kuna semo yimenyerilio ni goto kubwatera na Wilson Makoli na yani gatiana kolega nini emagoroba ya lero. Today is an act of cowardice, trying to silence us so that we can stop talking about the level of corruption in our county. Igati ya MCA ime ye bunge ya county ya Kisii korokyo bobo bwabo magere kigali cyabo gusaligwa n'abantu batamanyiriye. Mai bariba site umuntu akigomoro iyo toigo umuntu okenyanirwe akiri abantu baboda boda singe yo kubwatira n'abanyabiashara obutulifu bwasoire gikaro kyokoligia koleta omurembe gati y'abana boda boda gukoreka ime chinsemo cia musocho county ya Kisii. Chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Muraiwense Muska William Samuel Ruto gutwara igikaro n'aba chief na boga assistant chief bunenjira ya mwako anakia maunchirilio ase sector yo. Mwancho muligerelie kyomka chinsenya ni goto cha kurwaze county ya Kisii na magacho he bunge ye county eiga
ase igati aba MCA besokiana kwimurungania egekore gusubwa kwimurungania egekore Kenya kwa kone kwa litko lya chinga kibalenge semiro lyabo yabo tambe chinga kichigari cyaba MCA batatu cyanya kwa bachiko saligwa n'abantu batamanyirie aba MCA abo bare omuske Thomas Obare bwegwodi ya basi boitangale omuske Post Mairura bwegwodi ya Masimba na bwegumuske Nicodemus Omwamba kurwase wodi ya Bochiburabu nigwanya kaba kumuchiga tambokerekyo naboigo bamuchirie nagotabuna nigo sachinde kere egiage siasa buna gutumye mulikito Daniel Onteri Omo MCA we wodi ya Masimba Moske Post Mairura Moske Nicodemus Omwamba we wodi ya Bochiburabu na Thomas Obare nyabaro obasi boitangare negati yabalia barenga sigikaro giebunge iyo Jumaine mambia nichingaki basoka nikubomera chigari cyabo kisaliria magoronsiane keroyomo asa utoire na gukunyurigwa nebinte byoge. We were in the assembly with a normal plenary session, and my peer told me that we have people who have come around 20 people who are in Masix, and they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court, and some of us we are not scared. But as you can see, this is a threat to our lives. Korengana na barabo higa nesegi ya gisiasa neki bakagerete bakuboniwa ngo batekana no mukyobo bugwasyolia obugundo ase assembly ya Kisii ne county ya Kisii engima abateba tibali guchugwancha magemabo agendere ko gaserigwa. What has happened today is an act of cowardice, trying to silence us so that we can stop talking about the level of corruption in our county. But as for the fact that I will be calling out corruption, I will continue calling out corruption. Okwana chinga kecho niko bakwanira alia babere bagwetera ase assembly ya Kisii egatiabo kugeligwa kweberengereryo birengeta bamenyi bechi ward chiabo bamenta bonati bagukirigwa no nyengake. The only thing I know in Kisii County, I'm elected from Bochiburabu, and I've been championing for my people to get the development which is not there. Anytime I put something on development, it's being removed, and it's being removed from executive. So if it's the executive targeting me, my God above will target them first. And I know that. I know the God I believe. The God I believe, even if this is political, but the God I believe, you will receive the result very soon. Thank you. Korengana no mokomanda wabanyimbo ase Kisii Central Musa Imamai asensemwe nigatebaiga. We'll get to the bottom line and find out who are involved in that heinous act and the motive of the action that has occurred here. Aba MCA baiga niko bali gati yabalia batali wancherana na kiregento asobora wabo ni me county ya Kisii nege kolekiga niko yatiga bange na mabulyo abande bakwebolie na kiyanyarekana ensemo ebekiro bulindio butindi ne chinga kecho abalindi mbali ngarro na bali na megeli seine ayagochiana na nimiremo yabo nkurubateregeta seni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Onteri Omonjo muligere likubathikana monege korekyo nigo igati yabamenyi begwodi ya Masimba besokena kwegerera omomsi obo omoske Post Mairura azwanya kaba kugikiruya agekorekyo ikigerera igari yaye koba yamo yabo asichiri cyanya kwa chiko sarigwa yababolire omoske Post yaguri baga gukora imirimo yaye riba muchorera tanya kabaga gukora Egesangangere kiaba Kisii County, which is not good. Dogo kiri. Ngabe MCA batatu bali bara against batbori egento kire kiaba tali bara against. Chigari kiaba rere kerba nge bunge. Igo ba kumye kerba go tenga chigari chiate kirama borabo bagari chigari satu. Bali ko bori ngaki bwana governor. Obo guni obombwara kwa era Kisii County na inturende M7 na kwa promise. Ndio kwa ndio sekiru yeto ya Masimba. Chiro yeto ere nchabo magendro ntubwatu chiro yeto na nyene cho ya ye kanja igatwa cha kwa gachiro mwempi chiro yeto ge metare tichete togende matanya gitaria saborire bakroso kwendagira ejubi umoire bakanjira abantu ba minto na nyene bintu ogocho gukore Masimba tumaitia sibe chiga to chie county chigoche
ntubuna masimba wodi simba gato tubutete buna abantu ba masimba ntubuga ati kende tokonyora kurwana ni kibasi abagetu ntuyase program ya abantu ba kibesa ntubuna masimba wodi ngorera tore nkiwo se posi itera akarta buna umwe musio tukajorta buna masimba wodi to surprise di masimba wodi yani otoroje chinjera chikoba other areas lakini masimba tonyera gapara gakobe kwake kabe ko mora mkorwa mbakaria buna bono chake ebale ko rumokorogo inu akamora mukaga kunwa korwe chuma roikaga 100 meters bagatika ko chiaria esikeyoka bakobeka mataratari nande gakomontaniri omora muoko bekwa rolio mochavu twamakanyora chisaini posi chinene chiri kirenga ona Bosimba babekire omora kina kigato sumbwe chamso Peter ngana ni industry yana muna ya chandikira omura bana ba boda sibagweta baranchi awodi ito tokona kuitumu ya msiyebusa kumbe we have come to realizing ebito biko ba ukuru county bitari ko ba iko ande to bwate right ne ndu ya ito yoko sabe bintu bire bya ito bya masinga bali ni good time governor it's good governor acheke gato mwe msiye nduri kwana ne kwa magendera ino na korre na bana lakini kwenye kurwanega ne mwe msiye nyamuri kwana ne na mwanjo moligere kubatikana mune bikole ebya obusalie bya nyaka bikomendekana ne mwanjinse mochia mosojo ime ye wodi ya abogusero nigo ditukulia lero aba bwatani aba banyaka okumirana ko twalege karo kyokuligeria igoro yo kureta omorembe na namano kubwaterana igati ye byombe bibere bya bana boda boda barakirie okumusana na muligito diponi asanya na mange omorembe nobwa matobuya ngati yebintu birekero yomo akugania abonchulia ba boda boda korwa asensemo ya kitutu cha South chinsemo cha Mosocho Market neste ya faras mbiri nigo babeire bagutingana chisegi igoro yoro bebe rugo koro bonchulia bwabo ngane yega nigo yerera mo president of boda boda me county ya Kisii Jared Onchari Oirere gokora ege karona barabo bunenchire yamo yokuralia omorembe Asa Marieta Jared Onchari Oirere como president of boda boda Kisii County lero gona ngese sub county ya South ase wode ya Bokusero ase aba mulaba ito babwate amangana masini niyo komigana igore yae ase chishedi cha basibako bangere agwese nanyara goenda asobwango nane to karanse na murabo abara ibeji sama chios ego tu ibona nira asobo amonga aba muraba bonse na bamo banyare okorera gasi asobo amo nande ondeta basiko toka nga gakomigoyo ase bari kurwanirira SIDA SM Kurukisi town ego tu ibona nire togenda tobekeke hingi ase farasi mbili na Mosojo Market bonse babangero ororo lakini bayana na maskani tangoro Kevin Overe omo chairman we sub county ya South boda boda litangana kabisa ngwa kangambia mona ase president yana ya Kisii County omo ske Jared Onchari Oirere asobo ikase sub county yana o le tomole be kati stage chibuna ate balitangani plus 2 na Mosojo Market kagerete bono iga abana boda boda tuachiramo ase nginjo yoko kolega ebiasara turamo gusanga no munyakirogo wechiro ya Mosocho Zakara Ogega nigari naliambia mono asokubwaterana gati y'abamenyi bensemeyo n'abarunde chipigipigi iliyo kugenderera gotinya oburendi obukonya bwarorekanire anenemeye ward ya Bogusero gokea atwara obusalimu zolchaiga nkaboka sana asingenja abantu bakoda boda na ubatubwatesia baka ama jambasi ari kutujanda musolchaiga mwari kuigwa ankyo mwai wadiva site umuntu akibomoro iyo toigo omuntu okenyanirwe lakini abantu ba boda boda asingenje yo kubwaterana n'abanyabiasara obutulifu bwasoire egekuro egetindi guchese bali abakogenda maminchoneli chiko naboigo anenokunirwa ku mwana munyaruka nigo kia bwatukirwe asebono yora chiko bwatu aselimo cherio arerirwe getambokero egetindi twatebiro yora getani
yoli bono sheria ya serikali ntubwata omonto nande tomoereria amaboko ya serikali ende serikali iro koboko kwayo ngentaka negatarete ase stage tokorie besa nke igo oire mukati marogoba na gukine family yetu igentaka na tuga ne tuno president yete yakaga iga no molembe na kumusiramo otubona nango mwana onde bwensi okotoka ne pikipiki okogendi para pipi kubwatwa e polisi gachwe paka ka chisukuru chego onde bwensi ora tokobwata mwana bwe sukuru kesi kya ntari kogamba ino komwera licha mabwe serikali anda be suspended pikuru samangana boda senge joino musalia ikine gento twagikerie okogikeria konene abana basikwa abana banyaruka kuripoteria egetaseni kia ukiagatembe kuroiga sechiro ya Mosocho egotoke ward ya Bogusero ebunga ya Kitutu chache sauti iretera nenkoro kwa Dipon Hasanya na mwanju muligerali omo chief we sublocation wasomwe umwa senior chief we sublocation umwa senior chief we location ya Keroka asireta Kennedy Indege liganyale koba gakubulia baibuli kunyala koba kwerera abana babo amakongo ao ayokoretwa amo no bwanchani bwagengyo gwesechiga kibarabake na igango bwatakana amo no komentekana kwebikore ase abantu gusombarwa abo abantu gento komentekana namono ase okonyora eborwire bwe gosebinyinyi ibinyamoreo mulikito bolka bokara na mange usangamo n'umusina chief oyiga kurwase location ya Keroka township asireta Kennedy Nyagaka igagendera kwa bagakurwa bose mego cyasaba ibolikwa n'ekibunango lenda bali abana babo nanene kinga kichiga ensingi mego chingira eiki yenyamoreo asate bengo mubaro umunge bw'abasayini gonyara kwa bagokwanikyo gotwara endwale yiga yenta amuchira abibuli gotabeikange abana babo because abana baita bange they don't care and you see nowadays ekero koligereria gasite yora ebwe nyoro tora akolirwa the correct medical check-up muna tisi jigasi chichiali kumune chabasigari it is a must that you must be taken through that medical care wamanyakanyanga medical care abana baito barwarite kale sana abange barwarira out of AIDS because of negligence bagokora mapensi without even taking knowledge and time which is not there nyo waikire echi yoko nyoma omeke family komenterenga ne yoni gagendere ko bakugania abayibuli ko ne kibunango lenda barabana babonana bali bagosoma se school kinga kichiga baraso mutimoko nemeyega ye Christmas yobwate emirubiri menge. Let's try to take time to talk to our children abayibuli manyu mwana oyo ngo bako bakomo nsabu kiare ne nkia koba nkia ko rali tukoligima because abayibuli bande they don't even take care bali ko banyamwana ya sale abayibuli chisega to bwate to ko manyabana baribale na barabo igona achiko sabanga this time tiato vigilant kabisa igobiga gendere ko bagakugikira gisegi chigenge gichagendere ko bachiko neki wasege kabono asibiga gendere ko bagakuganyanga onye ilio rocho lyanyare ko bali kweneki wase eyamate nigolibwenete gusunsuranwa elio gutanga amabe so nachiko sabanga kiti yango tutuare chidaro in our families otherwise no matter assault cases nchiro when you fight a person and somebody can sue you nayo tutuare problem igati ato tuare tolerance between ourselves na ndekende keregi akorekanne les avoir daro tuisala za twakwana na boko nyora yachi ko bamakong aetire tigango to teme ko konya na mangono yeji boundary tigato ligia bagaka bato konya ni bato nya komyokania mangana chikotin tigato ba to bwatera ne tolenga kitoso this problem omwelyo yeniga agendere ko bagako baboli abananchi kwane kibunamba chikunyara ko bagosanga chinga kichiga che Christmas na bigo chingira no mulembe elio utambuko mwaka buya yo koromo geni amenyete samuya ore obwate suspicious character please inform us mwanamune taunima onti ko sabanga kinyo go cha komenye town you must be a good person so if you are in a wrong way or a wrong person your days are numbered you can never do it in Keroka no nyen to bwa anything to eat ko bwa te kendi yo sioko no na afuka to kia to bile buya you can give your neighbor if he doesn't have igona ko te banga ki ekero bwa te no anyema ndasi me uko no neta no ka your neighbor even one back nera tio kibwa nana go sabanga nande de neighbor chine chire kero monta go tio kia to ko gendo mo chibo monto ta chikiri
wachi kwa manya kwa ndo kiagara to kumanye budget nga kia yage kiara strain sinjiro economically igo na ko sabanga mbia mono mulie Christmas yekia to samira abana baito baeta matem Polycarp Okara, Getembe TV. Na mwancho muligereri ritukulia lero nigo mumsiebe ward ya township ime county Nyamira omoskedi ukimasira narakawa kubatoka engombe ya mogochia ase ya mate ejoboga David Kirimi oyunyaka bagosirwa no murugyohe ematuko amake aitire ekalikia nyaka bageka gokerwa nabamenyi bechinse mecho bona gutume mulikito fatigari gisemba engombe Kirimi tigo mwana yana kolisi nase omoyega bwibirero byokomwenia omosubati ivarini kwamboka oyore omongina o David Kirimi Nyaronde korwase kenyoro kya Kyong'onge ime ye ward ya township ebunge ya West Mugirango omosubati oyo osiria obugima bwaye na gutiga abana bake nigorero wasomoyega bwibirero banyora ogosirwa okonene korwase omo MC bwe ward eyo omoskediok oyagi masira oyo obabwatu kera engombe eryo eje korenda eyamate yiga ya Nyawusira Evans Momanyi nere omuwakirisha omoskedi ukimasira chingaki chyokoena na engombe eyo Evans Mogere Momanyi inkanta onshibwaiga family yere omochio Nyarondia asirete kare sana lakini bono mumuro yo Kirimi yo karengi na Uislamu tigete karne metenyene yoka igo atige tukareke mwerere sana lakini bone njira nyasama konye mpaka atindire mpaka nakinera bono nero tigirwe osiriru karomoke abana bayo tigiru barabake lakini rindo mweshimira tokorera yara manene mono na twa mo requested in fact dio kyoyo ayago kana bongo tanda botamba ndeta komenta buchigo mpaka toiga twasire guna bono ngento kyakoliki ekero kumwe mu town shiba kwa mu buchisa mu chensi cyanya birango konya ege gotokorera manene ng'ombale terengira kapsa nabo mitwateba enurkalsa Inganeye nigo yagokerwa amona abo baikirana asebirero ebyo na goteba nigo era chigokonya omugaka bwenka eyo naboigo abana banyagusira moteri penina mwamba engombe rie gokonya abana bari engombe rie kolisigo kanyesanye kanyeseni enyore mori nande taonia abantu bamuikange elire engombe rite oniwa engombe rie no tamasiko yegora nonye noyomo nande nenderere nande tiare ngombe endeu alata ngombe ngiye yani noche nayo tamani engombe enuru gaji diukyo minto happiness kwambukericha imete kebirigo akigo twachira matanga yeka yo kasini yaite ko kuchakirin twachira ko mwaparo mwana oye usirare Nyamira twagokigusana na diuki akikoranje ko twatebire iganya samo seseni nanda momentere sa kurusia nanda momentere kabisa noyo komokuna yoriti nanje tindo chipi byongozi byaito tigabibwati umutindo yo odiukyo yagi masira banyara ko bakonye chifamilia chirense erinde nabaro bainuka baba iguru yukyo yagi masira congratulations naende genderera nani nyasaye tigakobwatisie naende ayana boko bomurairio karioka ensemo yende nigo murandia oyora omugiga oyo webirero nigo abasemia abantu anene baria bagutumia ebinyugwa ebirero okeania naryo baranyare okinia egesaku kiabo igona mara usabanga nyasaba konye none kinyureki none aserio gerigoika none yase kwarwa oyendora ikaransa gwekorera conference torangiria abantu oikaransa iga orengania ki gesana gajagete kunywa inki gosina akoriro muchyoyo asara kina aretiro muchyoyo indasa gutiga echumbi nebori nyomba ya tempo onda de wadenge kene gerina ki igeta getata wise to live wisely in this life hallelujah abana barabuta ita tusabere nyasaba koni Kingo reporter Getembe kroiga sekenyoreke iga kya Kyong'onge ime ye ward ya township West Mugirango county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba Mwanjo muligerali litukolia lero nigo muwasiri buburendi bwemu musike Onesmus Kipchumba Murkomani aikia oroboti abosio bomurai wense ime Yamagacha State House Nairobi oroboti igoro yachukua la usalama usebikara yachukua la usalama ebyanyete kabakora as county chance ya merongene
na isano na ibere asoroboti ruo nigo rwanya korogo kwanirwa na umuraibwense nigaire chinga kechu kwanira aba chief na aba sub chief abanya kwa wekera nasa igekarekyo ime ya magacha yu State House Nairobi ase umuraibwense nyara kwa kwanekia mirobelia bwate igoro iyo kwanekia mna amonchoreli ngokorwale anamono ase obokoreli ebu aba chief na boigo aba assistant chief. Kuna mama mmoja mmesikia amesema pale kwamba chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Alitoka tu ile kazi alikuwa anafanya, amekuwa chief hapo, ameendelea na kazi, no training, no promotion, nothing. So wakati hiyo mambo ilifika kwangu, niliambia waziri tutafute pesa mara moja. Wale chiefs na assistants wote ambao walikuwa hawajakuwa trained wamekuwa trained, wa mwisho walitoka jana wakati nilienda pass out yao ya jana. Na sasa hawa wote ambao walipatiwa training na wale wote ambao hawajafanyiwa promotion, everybody is going to be promoted one rank. Ndio. Effective when, waziri? Okay. Tutaweka pesa ya hiyo kazi yote katika budget yetu so that kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kila mtu apande rangi yake. So wale muli graduate jana na wale wameenda course wote pia mutapandishwa vyeo. Na umanju murigereri omokonyi bumuraibwense musike Professor Kithure Kindiki nigatabuna ebigambiro nigo bire ngora sobokorere bwabo nande nigo bire biganeti eniberene elio abananchi konyora obokoreri no bana kurase bigambire bye kitanya kwa kwandagia nigo muna nigo bitambukiro aho bwende koirwa elio abananchi banyaka bakonyorera obwene bwabo asenchira eyobororo kubosio kwebigambiro. Across East Africa, too many of our people still experience formal courts as distant, slow, costly, or intimidating spaces. Even the Chief Justice has admitted here that we are all intimidated. Even those of us who are lawyers and judges, the courtroom disorients us. How much so for the citizen who is pursuing some issue and they are from a corner there and this is their first experience before a judge or a magistrate. For millions, especially women, youth, small entrepreneurs, and rural communities, the justice system appears more like a fortress than a support structure. The consequences are profound. Disputes linger unresolved, economic opportunities are stifled, social tensions simmer, and public trust in state institutions weaken. When justice is inaccessible, development stalls, inequality widens, and the promise of the rule of law becomes hollow. Our judicial systems must therefore function not as barriers, but as open doorways through which fairness, dignity, and economic opportunity can flow to every corner of our region. It is in response to these realities that our judiciaries have increasingly embraced multi-door approaches to justice. Mechanisms such as the alternative justice systems, AJS, court-target mediation, small claims courts, and restorative justice processes reflect a growing recognition that justice cannot be confined to stone buildings or rigid procedures. It must instead travel to where the people live, work, trade, and build families. These pathways offer quicker, more affordable, and culturally informed avenues for resolving disputes, enabling
justice systems to adapt to the lived experiences of our diverse populations. They reaffirm the basic truth, which is justice must not only be done, but must be felt by our citizens as accessible, humane. Mwancho muligereri goikira bona ndokorera keunga chinsa inyasa njira yo wekera nukolenda okunyura tu lituko lyangyo nigo lirikale lituko linene ase abamenyi ibe county ya Nyamira kubwatakana muna umugavana bwe county yo Moskia Moskimo myeribo niga gochikwekerana bosi bwe senate lituko lyangyo ese agochikuhegerera kubwatakana muna korusu wa BC na bunge ye county ya Nyamira gweterasa aba MC banyatuko wake kura na komomachia ase okogenda mamije yeri chiko nabo igogo tumeka ABC ya jabobe na era musike nyaribo na era ligaranyo libaga lyo kwegerera nabo igaba MC banyo libaga lyo komoso era gose kwerera jisababu aho kiragaraza chinde aba senator abanyako bakumurusia ABC kondeli tuko li aramisi nigo mwanjo muligereri aba senator baranyako bagwaka ekura yoko ena kinga gose umugavana Amos Kimomyaribo nigararu Nairobi gochagusi muna umugavana gose nigararu Nairobi gochagusi muna umugavana umukuru ayonse nigo togendete koira esara yoko ganya muna bagote bakorende nigo aibi kore aho gose bitamukiro aho bigante kwemukigwa nabo igo nigo umunguso nabo igo chingendo aho chigante kwana kigwa ase yarakanire muna egatija baraikorwa ase serikali gose sensemo ya Kenya Kwanza gose ya Prodbest nigabarakanire kumirana amo no mugavana Amos Kimomyaribo zachinde ti kutokonyara kabato kwane kyabuna nigo ebwatakanete amo na impeachment motion yo chiko bosibu ya senate kuli angyo gose ko jokwa kuli angyo gose na manganande yo burai bwa gusi na go na boy mwanchu muligereri egati aba musiebali go saba musiebali banya kabacha gose county ya Nyamira kumokwanira Moske Jackson Mugusu Moske Kirisio Siemo na Jeremia Ongaro anigo banya ko bana barba kumirana amo negati ya barai abo bakora muno mugavana abo Amos Kimomyaribo na boy go mujumbe bunge ya South Mugirango mujumbe bunge ya Kitutu cha North na boy gabarai bande ase ebirengerere aho bigende kuri wase emetandao je nigongoro kwaro ni ototo nyangiri ko nsema imenyeryo nigakuru Wilson Makori magachi kamera kurwa Wilfred Matundura na boygo kuranzema ya transmission nigakurwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri yende gotwara bulgiri boye Mega Tembe TV kimwa kya mambusi boygo otwale botukobya ayenya kenywera bande nkwana gutuna gichuri mwara buno mumero gonja nyakenywera bande ayaya ibintu by'abandi byugo kuna koria aje byao tutagitiba ndika bakorie byao aje nyakenywera bande nkwana gutuna gichuri mwao ore buno mumero gonja karabantu ko baterekira marwa mumena bokorogire sembu yere ngo twere zinga kiekale bona nyakenywera bande nkwana kobeka marumu yomba mwao nga kiole ora bintu by'abandi byugo teberere tai ine nkwana gutwara kelinga tigata intwe twebeke buya no remba nto bacha no ne ikinka chito tuaba no bwama to buya twakwanania eliegere ntona kona kogenda ubandi nga no bandi ayi abandi byuko kuna kuli oba ayotagete ona kogenda kubotambe ayenkwana kogenda bantu bwao aya nyakenywera banda aya yo mong'inori aya nyakeriera banda aya nyakenywera bantu mwakoli nkwana gutuna gichuri mwahora buno momero gonja Bagaka ninjo ninjo rembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bagina ninjo Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama kwa wanafunzi wote, ada nafuu na zinazolipika, madarasa mapana na ya kisasa, walimu waliobobea, waliofunzwa
na wenye ari ya kufundisha, mazingira tulivu na rafiki kwa kujifunzia, vifaa vya kutosha vya kufundisha na kujifunzia. Usaili na usajili wa Januari unaendelea. Mlete mwanao katika shule inayojali mustakabali na mafanikio yake. Tunapatikana Kisii Town, eneo la Jogoo, kando ya barabara ya Kisii Nyamira, mkabala na Kenya Power Substation. Kwa maelezo zaidi piga 0715245923 au 0719594048. Lucky Star Educational Center, kituo cha umahiri. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood,